Ndixelele mos uba kumaskandi nomhlobo omnje kuthiwa nguBongeni wamavala mcimbi, siyalibala umfolowo. Ngoku hayi hayi amangathi ungumhlobo wam. Awungomhlobo wam. Hayi hayi awungomhlobo wam. Hayi mhlobo wam, awuqalanga uba ngumhlobo wam. Masive sithi ungomnye wabantu bathuba inyanga ndim. Ngave sitsho wena mhlobo wam. Uya Andikunyanga wena. Hayi! Oh, uyabona uyayiphinda le nto yakho yondibamba entloko. Yimama, ndifuna ukunika le nto. Ndifuna izawukhala ivududu silapha eMilantini eJoslow. Vala indlebe, vala indlebe, suhleke, iyangxola ivududu. Uyayiva apha endlebeni? Ndiza kunika le nto. Thatha le nto. Uzawushaya zonke izizwe. Yonke indawo ofuna uhamba kuyo, apho uhamba kona. Hayi, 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 hayi. Uyawukhanya. Ye mntana xhego. Hayi, ndikuxelela uba. Nakutsho mwam mntayini. Uyaphileka ubhululu. Ayinabungozi mhlobo wam. Ayinabungozi. Iyaphilisa. Hayi, aphiliphilisa ncam ke ngoku. So ke ngoku ke ngiyomsithini. Hayi, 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 hayi. Ndithi shaya izizwe mfana. Hayi ndizazigila. Ndizazigila nje ndifuna uxoka. Kubo ndifuna ubaqala beJoslof izawukhala ivududu. Sure, mani yam. Hayi ndizayi-editha mna ndiyifakele ilaa nto. Hayi kodwa madoda, hayi ndinganguye ucameraman. Zanze. Hayi, tyamba futhi. Sayibona mkhulu wale nto.